Ce n'est pas une rupture. Ce n'est pas un chagrin d'amour classique. C'est pire que ça. Parce que cette histoire, elle n'a jamais vraiment commencé. Il n'y a pas eu de nous. Pas de dispute. Pas de fin claire. Juste un amour qui est né dans ton cœur et qui est resté là seul, silencieux, invivable. Un amour impossible. Celui qui t'accroche sans jamais te porter. Tu te dis peut-être que tu exagères. Que tu devrais déjà être passé à autre chose. Que ce n'était rien. Mais toi, tu sais. Tu sais ce que ça t'a coûté de ressentir autant, pour si peu. Tu l'as aimé. Sans retour. Sans engagement. Et pourtant, c'était intense. Incontrôlable. Injuste. Alors maintenant, il ne s'agit pas juste d'oublier une personne. Il s'agit de libérer un lien. Une attente. Une image. Il s'agit de reprendre ta place, là où ton cœur s'est perdu à force d'espérer. Ce qui fait le plus mal dans un amour impossible, ce n'est pas l'absence. C'est la solitude à deux. Toi, tu ressens. Tu espères. Tu imagines. Tu construis une histoire dans ta tête, alors que l'autre vit sa vie, libre, parfois même inconscient de tout ce que tu portes. Tu crois que s'il voyait à quel point tu tiens à lui, il finirait par t'aimer. Mais aimer n'est pas une question de mérite. Ce n'est pas parce que tu ressens fort que l'autre finira par te répondre. Et ce n'est pas parce qu'il est gentil, présent, attentionné, qu'il t'aime. Il y a un moment où tu dois ouvrir les yeux. Pas pour arrêter d'aimer d'un coup, ce serait trop simple, mais pour admettre une chose essentielle, il n'y a pas de réciprocité. Et ce n'est pas une question de faute. C'est juste la réalité. L'amour, le vrai, celui qui construit et élève, a besoin de deux cœurs qui battent dans la même direction. Si tu es seul à espérer, alors ce n'est pas de l'amour partagé. C'est un attachement unilatéral. Et reconnaître ça, c'est le premier pas vers la guérison. Tu t'es peut-être dit, je ne retrouverai jamais ça. Personne d'autre ne me fera ressentir ça. Et cette pensée t'enchaîne. Elle te pousse à rester attaché, même quand tout prouve que cet amour n'est pas fait pour toi. Mais pose-toi cette question. Est-ce vraiment lui, ou l'idée que tu t'es faite de lui? Tu ne t'accroches pas toujours à une personne. Tu t'accroches à un scénario. À la promesse d'un « et si » que tu rejoues en boucle. Tu imagines ce que ça aurait pu être si les choses avaient été différentes. Mais elles ne le sont pas. Et il n'est pas cette version idéalisée que tu veux garder. Croire qu'il est l'unique, c'est oublier tout ce que tu ne connais pas encore. C'est nier la richesse de l'imprévu, la magie de ce qui t'attend. Aucune personne ne peut incarner à elle seule tout ce que tu mérites d'aimer et de découvrir. Il n'est pas le seul. Il est juste celui que tu as aimé dans un contexte précis. Et aujourd'hui, ce contexte ne t'appartient plus. Lâcher cette idée, ce n'est pas trahir ce que tu as ressenti. C'est ouvrir à autre chose. À quelqu'un d'autre. À toi, surtout. Quand tu penses à lui, tu penses à ce qu'il aurait pu être. À ce que vous auriez pu vivre. Tu rejoues les meilleurs moments, tu amplifies les regards, tu idéalises les silences. Tu reconstruis, dans ta tête, une version parfaite d'un lien qui, en réalité, n'a jamais existé de cette façon. Mais si tu veux avancer, tu dois regarder la vérité en face. Ce n'était pas une histoire. C'était un mirage. Tu ne l'as pas aimé pour ce qu'il t'offrait, mais pour ce que tu espérais qu'il devienne. Tu t'es accroché à ses promesses floues, à ses absences justifiées, à sa gentillesse passive. Tu as comblé ses manques par ton imagination. Et c'est normal. On veut tous croire à quelque chose de beau. Mais à un moment, il faut retirer le filtre. Voir ce qu'il est réellement, peut-être incohérent, peut-être lâche, peut-être simplement désintéressé. Tu ne pourras jamais guérir d'une illusion si tu continues à la nourrir. La vérité ne fait pas plus mal que le fantasme. Elle libère. Elle te remet les pieds sur terre. Et c'est sur cette terre que tu pourras enfin reconstruire. Tu sais que tu dois le faire. Mais tu repousses. Encore. Parce que couper, c'est admettre que c'est vraiment fini. Et tant que tu ne coupes pas, il y a encore un fil, même fragile, même imaginaire. Tu gardes les messages, les photos, les chansons. Tu passes encore sur ces réseaux. Tu espères un signe. Un like. Un mot.
Une erreur. N'importe quoi qui pourrait réactiver ce qu'il n'y a jamais vraiment eu. Mais le lien ne se rompt pas tout seul. Il ne disparaît pas dans l'oubli passif. Il se coupe dans un choix conscient. Alors fais-le. Supprime. Archive. Éloigne. Pas par vengeance, pas par colère, par protection. C'est ton cœur que tu préserves. Ce n'est pas de la faiblesse. C'est du courage. Parce que rester attaché à ce qui ne revient pas, c'est t'enfermer dans une attente stérile. Tu ne peux pas tourner la page si tu gardes les doigts coincés dans le chapitre. Tu ne peux pas avancer en gardant un œil dans le rétroviseur. Couper le lien, c'est douloureux. Mais c'est le début d'un vrai deuil. Et chaque rupture intérieure laisse de l'espace pour quelque chose de nouveau. Tu as passé tant de temps à attendre un regard, un message, une preuve, que tu as oublié tout ce qui existe en dehors de lui. Tu t'es construite autour d'un vide, au lieu de construire autour de toi. Mais maintenant, il est temps. Temps de vivre pour toi. Pas pour combler l'absence, pas pour lui prouver ce qu'il a perdu, mais pour te retrouver. Pour redéfinir qui tu es quand tu ne regardes plus derrière. Reconnecte-toi à ce qui t'anime. À ce que tu n'as pas encore exploré. À ces projets mis de côté. À cette version de toi que tu as laissée en pause. L'amour impossible t'a figé. L'amour de toi peut te remettre en mouvement. Tu ne guéris pas en remplissant le vide par une nouvelle obsession. Tu guéris en redonnant du sens à ta vie. En découvrant que tu peux rire sans lui. Rêver sans lui. Exister sans son regard. L'avenir n'est pas une menace. C'est une promesse. Et ce n'est pas parce qu'il n'est pas dedans qu'il sera moins beau. Ce n'est pas oublier qui te sauvera. C'est créer. Oser. T'ouvrir. Et choisir, enfin, d'écrire une histoire qui ne dépend que de toi. Tu voudrais que ça passe vite. Que demain, il n'y ait plus rien. Plus de souvenirs. Plus de manque. Juste une page blanche. Mais ça ne fonctionne pas comme ça. On n'arrache pas un sentiment comme on retire un pansement. On le laisse partir. Doucement. Par vagues. Par rechute. Par silence. Et chaque jour sans lui est déjà une victoire. Tu ne t'en rends pas toujours compte, mais tu avances. Un jour, tu penses moins à lui. Un autre, tu souris sans l'associer à sa mémoire. Et un matin, tu te réveilles et tu ne ressens plus rien. Pas de colère. Pas de regret. Juste la paix. Guérir, ce n'est pas effacer. C'est vivre à nouveau. Avec ce que tu as traversé. Avec ce que ça t'a appris. Avec l'amour que tu mérites encore. Alors sois douce avec toi. N'attends pas d'oublier pour te relever. Relève-toi et l'oubli viendra. Tu ne guéris pas vite. Mais tu guéris vraiment. Et c'est ça, la plus belle chose qui puisse t'arriver.